Kardom ili runing tikathar tini ada pabirta angton pen Langper APHLCCC Committee amai phu komoling hi pen tong sekot pen perang ke amai kangni Patmi Hatipura mate Koraji aha waralong BJP atum mas joining ke pedo ponalong ongdung APHLC aradatum BJP along kachepok dun puke ahok kali laki BJP along ke klaim bari matumaphan si puthot deng pon thusi radatumaphan ke pamang huasai si ke klaim pusi APHLC Langper Constituency Committee atum pen BJP party atumaphan lamklar people Sonsi haladak arara tumke ke nam tanga pora hota APHLC a party a phansi ke kroi lapen ke bang chilanga pora hotse tami APHLC a party along si do thip ji puta APHLC Langper Constituency Committee a mai phu komoling hipen pherang ke thengno lamthi chipik langpon to asi aprang si pherang ke akorte atum phana ke ru pilo kardom pilo anglitum nilitum kachu pateng ban ke bang pot sipini nilitum dak kenan sot dak nitu kaching room theke langlo patumi barelong aps Langfer constituency ke parlo koraji mati ing ti kanyang pierong haladak BJP to mass joining program pe do ponlo bon haladak mass joining program ke pa do pono hut penan latum kaning je pon ke than pon ke chok chik mate Karbi Anglong ra dapan akapat cobai ka pamang bolam do la so taksi nilitum Karbi Anglong ra dapan klar da kalam the ke pachini jivan si ini nilitum chingrum lo nilitum manang hang lo nasi ke chengsi ke lah lo de alang litum patumi mas joining lo haladak alang litum paklang lo je dak bang kharo khok litum dak mas joining patoji APHLC leaders lapen active members atum si joining ji si paklang lapen latum bori lo penan ke latum APS tin latum dam si latum penan thanam lo je mas joining long bangon lapen nang litum han tangka si tame nang ke chak dulu la ICC nang pipo PS president atum han pusi latum convince dam bon si tame labang so convince dam si tame alang litum failure dalo lapen jok patumi dak mas joining along bangke kachit tong bang mate mas joining kedeng bonlong bangke APHLC leaders mate a members tumbangke hadak avedelo do penana tum dak bang karui sibak do hadak mas joining bon ta halatum ke APHLC leaders mate a members tum kali hadak mas joining kedeng BJP amoni da fansi aku BJP baje krong to se hadak mas joining kedeng to asila Karbi Anglong ara datum East West atum sitame dak Langfer constituency long patumi jitu BJP amai dak mas joining amai kedeng ponalong dak APHLC atum ingrai dunde lasi nang litum Langfer constituency fan sitame ning cheteklong tame nilitum do tip dak Langfer long PS doan president secretary la CC committee lo leaders doan ta APHLC ake haijai ka thar ke japon along ning cheteklong si do tip la lasi mane patumi jitu haladak inut osu sonjit dera hala alangli kaningje pondo nilige organizing secretary ko bonstame ahok pet ke alangli ke organizing secretary nilitum officially ke alangli fan pipelan alangli nang dunlo alangli nilita nang chesong donji upen ajok alangli meeting elong nong ni nang dunlo lapen ar punang chuhang pik alangli nilifan punang piponang ji CC committee long ko once tame nilito malang lifan observe lo study lo alang li ke lapson CC committee long ge deng ji bang ka alang li mane order bela upena job nilito malang lifan bang ke ene orally bang to nang pekon po nang claim on bom mo nang li jong si ke claim activities mesen de nang lifan organizing secretary nang pekon po pon si nilito malang lifan po lampen than pano bonta alang li bangke laps penajok nili ke organizing secretary lo kusi patumi abangke halada rat BJP amai pilong ke paklan dunlo papening si bangke nili tum ki pudai mangelalo je patumi alang li nili tum alang li fan ke ning ke theta ave
alang li fan ke nilitum alang li fan ke mane ning kaching party long ke claim pon activities ke lang alang li fan nilitum asat alang li fan ke ning kang sam ning che thepon abi bon stame isi bangke alang li ake hai mudhuram le the lapen ga ke hai tuliram rong hang apan bangga alang li chong thui dam thai rai lo alang li chong thui dam ben alang li ko anne ka ke bansi alang li halabang so tangka pensi alang li pen anke da kan ilo lang fair constituency committee long apias tin da dam bon sitame alang li ke dam long tin sitame so failure ever katu ko beta mane alang li fana respond pipede da joine patumi ba kama thaki sunga joine pasi patumi ke dak barelong apias 22 rong koira hini rong arat ko hala daga rong koira hini arat kali hala daga all unfair si atumi ke pajet tong si sabu ong chot son lo lapen ke hala dak arat atum inut bahini mate kidun atum do hala tum kidun ke lahan lo je hala dolong linglang dak patra disa hanging bridge kudo hala bangso bridge kelong ji fa edon pen inut dunang ji busi latum hang dam pen ajo dunlo bon sitame barelong apies right wing penta tok biarong long chap in nudamunita atumi hadak BJP long jepa okonde hala da apies tumpa hadak sinili tum da dolo langdun lo achar pen penili tum adim ta hadak apies president secretary dumenta tangthek lo hadak inu ta dunde bon sitame la inut bahini da koraji pen bangke sarpi mar tum kidun mate ke jepa ok dun tu langben nasi nilitum ki pui bangelahan lo je non ke banjila sitame nilitum lang fair constituency committee ke APSLC song long mate ake hai je ka tharsar nang ke japon long ke nilitum mantune da nilitum haiduk de apenitum chelar le nilitum arja bun thipji khail apen longri akisum mate ake man chunche tik nilitum APSLC along si do thipji abzon si nilitum PS atum pen an sitame nilitum eklai veksi dolan nasi nililan than si pini pejuchot MLA Dorsing Ronghang MEC Kangbora Kiling Board Chairman Sarsing Ing Tilapen VDC Chairman Dhoni Ronghang atum Chapatur Pipon Pen Rat Pen Kachingki Kache Thanamai Kangni Pon BJP Rat Charya Song atum pen at tokanu arar atum penta kai kiamat Kachingki Kache Than Long Ver Nang Ji Lapen Kisung Ke Boilam Thik Birta Chien Nang Ji Pu Kachingki Kache Thana Jaimek Deng Pon Pusi Sonsi Phuloni Constituency Ke Parlo Inglong Thipo Disoi Teron LP School along Rata tum penching kichi thana jaimek ke paman pon along MLA Dorsing Ronghang pen danglok pinangan ke thikiding atum chetong don pen RD GP pon lapen ke ongdung amuluk rata tum chetong don si mayalong MLA Dorsing Ronghang pen mayalong rata phan mission alam thi than mom tikang lapen ke wangji arni solo atum orunodoi hemsuk lapen ke mission atowar nang pipon ji pusi lamchak GP tikang lasi kaprek asong atum along ali long lele ke kidunta allewe lasi BJP Ratchari along si do wet nang jimate do thip nang po la ansu se asai kam sitami misen pen disoy terona rong araratum long dun po si MLA Dorsing Ronghang pen radaphan lamthi than peklar pon lasi APSL sia maipu jaiga thar radaphan ke pamanghu asong along ke radatum manghu dunang ni lapen APSL sia songatum ke kisum nang kerab dun thek asong kali pusi labang so mailong MLA pen lam pachini ponsi mission ing samjin pen mai pichun pon phuloni pen aruning tikathar Karbi Anglong News LP School of Kilolong Anglong Depo LP School de Soiteron Sarkar Timung Saki School Posainti Rongti Arong Asar Sada Mekar Pen Dong Mali Pen Non Prangi Bangi Eklem Gedam Non Em Sopan Geotaking Klem Dong Farlomar Selhatu Klem Tumpan lakep piti ke pajir pon bahaya sayang denglong celang dun pani di pan si han mum di pari pon lo penan parta be inglong to kanu inut baini ke thekre je krong ko wang ko han kang fu ali kalang alam ke than tap bahaya lam pen ke
ili ciri nai ili kabinet atum ke umat penjit ya kerap ke long ma khodak si ili cerap citu du nai ku alam bukha tum citan cipare ponno pente non phang wang giani ke itum tame climate la rong pli tame climate du pensi sarkar ke japon BJP government ang pi na pajir tabang so ningkang sam cepat lang pen itum cerap citu du nai kusi pini ame long tum cetan tum cepare lang hanara thor paksi kijuna lang ke longchi aphan kachiselam West Karbi Anglong Rongkhang constituency lapen dongkam makam taunalo lang hanara datum ningkan kepsose kijuna lang kaduria jok kisu kachetongna BJP sorkar atum akimang pon atokano ke duarat kijuna lang long et nang jibupen surihini rakri sirkep aningkan jal jiwan mission scheme selam ponlo sita dongkam makam taunalo lang hanara datum aphan ki non puanta JJM atomon jab jitetla election aphong vote kerek dama hot ke lang hanara datuma phan ki chuna lang ki sumpen nang pajok popusi chichak bomlo sita aningkan parda da phitame lang han araratum ki sung ke phonang ke iphong ating pusi raratum pen than pachini pon lang ka siksak ong ka chichak un isi rongarat sarmar sarpemar thor pakpen theria chikloni phaing ko resir ke bani tame lang apai chiselam ponlo Lasia jat panel MLA election aprang lang hanara daphan ki chunalang ki sungpen nang raw pek nang jipusi KACCEM Dr. Tuliram Ronghang lapen local MEC long bison be aphat lang hanarong arara tumpen kachuningri pidopo Borthol pen Priyanka Balmiki Karbi Anglong News Bon thoi hu ring kunat pe khe ane lang chu sokom nang si lang ke sunga joy ni tum pan ar so pin so thur pak ki hut si non yo alang ta long ye long le ne la si ason akhe sunga jo phan pene bang yok le mane nangrap dame ni tum alang tum phan pu ni tum ni ning king sam pe ji la si nil tum ka pa thini alam phe la poilo lang ke sung pen tawar ke sung lai ho ke sung pen tum phan pa yok ko pen tum ke adu phan same ni ta sam pe ka lang ở đây rồi nè, tuy nhiên ở số thu pa si adong ki hut longแต่non ni màทำเนี่ยคือsố cô same lang sok dam nang kok lo la ti buk lo la hai lo ta yan tan si buk lo boring lo an dam nang kok boring lo tan nar pi tham ne ni tum lang sok dam nai asi lang ki song jo ne pe ni tum lang han ara ta bang ke pi ni an ya crisis ti an lo mat ring an da lang phet et lo lang an da be pin lo ma si nili tum ke sung khek ti lo hamat la an cho lo aka pe ni than ke de lo Primary Congress Committee PCC atom patir pi ponpen tor program ajaimek deng ponsi habi kruarong along ke paman pon Karbi Anglong Congress Racharya songpen ansosi song ke pangtang jiaphan tor program ke paman ponpen rada tumpen kachingki ke chethana sai sitami ke deng pon Sonsi Puloni constituency arlo along Congress song ke pangtang ponji aphan pura PCC pen tor program asai kedeng pon along Puloni Youth Congress Committee Puloni Mondal Congress Committee lapen Puloni Mohila Congress Committee atom chirap dun pen labangsu tor program Puloni habe kru arong along piman ponsi Mongol lingti pensi mai chepahem phu ponsi alhi pachini pono la solong promila rong hangpi Mohila Congress Committee amai phi Dorsing Singnar in Church Puloni Mondal Congress Committee Indro Singh Tokbi President Puloni Mondal Congress Committee Dilip Terang Michael B Budho Singh Terang pen Chenglok pinangan ke thikiding atup chetong dun lasi kapre along setami bangsu tor program ke peman ponji pusi ningji pon lapen bangso jai mekalong rada tum pen chingki chithan ponsi non ke bang journey kumpi koson pensi claim dam pami nang jima aphan chingki chithan pon lapen non ke bang ji arni leadership training asiki ke pedo ponji aphan lam the pachini ponsi ingsam jin lapen miss sen pen mai pichun pon news report aruning tikathar Karbi Anglong News Koloni Mondal Congress Committee hin pen ni tumla PCC wise ni tum to program ani si tarik ko ra phope ni tum cheng pon no labang bom pen pini dak habiko PCC mate boot committee anang le lo ta sini litum April tarik thoksi an nilitum la so ato program bang ta koloni homosti long bang ke 28 ta PCC do 28 ta boot committee do la si along tin nilitum humri FG lap Canada ke jointly si nilitum
tour program dake Mondol Congress Committee lo lapen Mohila Mondol lape youth Mondol Youth Congress lake thom committee sini itu pini kelilo pini kahbikro ni tumla committee ke thom sini tum tour program dam ekbom lo lasi non mili prang ni tum prang non kivangi tum do lasi non la pini tour program sini lo jo official si tami inut bahani tum arpu ki en nason tami do lo lasi non eprang mangke dak kuluni tami kongres yang tang ikpik ku sini tum mathalo nang ni tum ta non theglong lo jo lasi non ingkoi raner kep apuling session beni tum tarik choksi am jutji la tarik choksi April la dok jit po la lo langlok su arlok habar non malom pardun ronpen pangrum pet kadokawe John Phokep sose achaino kanghu ponber bangpli akiche miya su radaride kaching nangpon Samilangso police station ke parlopon langlok su arlok habar pardun ronpen hem kachopang renga hormu bi chaino okpi lahai kadokawe pangrum pet pen John Phokep sose achaino kanghu piponet pen ajoksi pinangan arong asor mati rong rata tumke jo parni an kamathaki sungna abatai batailu bonta kanghu amuni daphan kepang thek ponlong thek ajok pinangan ani pentami lapusi dambomsi chichak nang prang asondo bonta isi Karbi sarlam theki puasonsi I John teke chong pharo achai nongle chon neplote atike tami thibekpo puasonsi there ni phai inkoiraner kep arni surhinira inkoira pho aningkan patowe jirlo apor malom the angprin prelia por bangpho miya mati muslim au suatum langlok su arlok habar chekinam amen pen damsi ihum Scorpio number AS12D3867 black color Johnny achai nong kar thangpon radatum thekdunong si aphiaphi hungdun pen ke pachat thek tiksi to waralong karang kha hot long taranta patong tikang phit mati patong tikang plin datsi aphi denta ghat along ansi police lapen radatum pen cherap tun si bang plia phan kinep ingnang dun cheksi inura bangke awar saikeme cho en ponsi katlong juilo lahaya mune tum rongki nogawa sorposi chethanpon labang pli chainong kanghu amia also maratuma menke guljal hussein Riyadul Hussein Oidul Hussein Sab Afridi pusi pangthekpon labang priatuma phan nonamatke dokmuka police station alongsi bipon koksi police atum karjuk patertok pedopon bomla isi manghumime alama bangke ladak lokela muni datum tong lason kanghu kang hialong kacharabdun dukkok loma pusi inut chainong kenam association mate president abangphu budhesor terona hinpen jongpon mate akoi pipon lason chainong abatai batai rongaro kachonghu mate achainong kangbu ponver karjulong bom ahabar non matke dong mukak ahabar langlok so habar samilang so habar dhenta ghat ahabar tikelang jun ahabar habar ke hat ahabar langkhin habar denarong ahabar paglongkam ahabar lapen along kaprek adim setami lason chainong kang boatum alam thi arju ponlong ver ajo phero pupe wo bi chainong setami lakhaun epin kang bupi ada jok si non ke rong asor kamathaki kisungna abatai lo setami pini anke kang hua phan radar dengpen nep ingnang ponong cheklo non rong asor pen kaningji nang chithandun alam thele ilitum arju poneksina samilang sopen long morning ti Karbi Anglong news nang litum athengno ni tum la lame the thiniwat tame ke paching da gitu gela poelo ni tum langlok so hawar ke nong kang botang 50 above lo timi an ken ni tum rong asor kan na pam na bigi sere je kan arlong lebok nang kumari la pete ne long le lup ni tum bigi sere je kan fit to we bangke hop pu janong ne tha lo po arlong sini tum keteng masi abu benang atung lo ha jor long long keteng bangke tong kilo saben ma papar kel lo aku paklang solong puta dakta papar lo amal tum upai velo tum public along jog dile puti arlong ka along warkan du la kona polo apor cinta
দুইটা আড়াইটা লম নি মেলং নি তো সাগলে দুইটা টুপো আড়াই বাজি লম là non cái nếp long chơi cả angke kenep ni tu na apung dun bom lo tu hapu pen mun bang bom long toksi ni tu pateng habi lanta gari pangjar pet da hari ar long buita pangjar long ke amar la hadak samelan susi tumta petroling itu ko amar la tumta agom long lo komang ke lepu mala thengpi arong do la sorong long habi honaru rong bari do la par pandun permat ala ar long bang ke lig pamchar ke la tumla so ahun ruang tut long bang si sini dang ta mane tong plot de an si aku hadak pen nang tung bom nang tung lo nitum la dak rong nian dan dak rong nian ta ko Mississippi si ar long pateng ni dak bang ke itip pu kalvar do kan ku itip ke pachon man la tum hadak mat tur gud lo dak gari dak mat tu ni de lo angke haputa pulis sumta bang lo dak public tum ta ke la ar long la gari tur lo la ke lang ku ka la tum ke taruba sendal kadu ko petang mat tarub lo angke halap pulis tum ta pu thang dun lang lo hapu dam desi la tum la pinang paro angke kener long ke sokragat ke sigar bilong ni tu ke la tu kut non ke wang silo ke son mala ni tum ke wang ke la public hoi katu we ke nong kang bohem phulo la lungli ke bepari hon kha pen presiden la angke ni lita tem dun paja be la pu dulu ke jon man ke klem tum ta dulu rong sor ka dulu angke ni tum upaya we non ke bang ke la anak ke hello pen dak ache nong na enjogi ko bang ke ni ko pe ni tum non ke bang ke ini ke pang tam ko ke dak lokal amu ni mane ni kai ni dak lang ma palam te pen sini ke bang ka đang đây đặt chính trị thân bên non chingi je than ma ke amena rilo la tum nang kulot ni tum ke check ke din si ke ba an ke check ma jom si la hai na taklan pa chơi cả mà John mà na dak amen bole là chạy nong càng hu bulan tembang ke chạy nong càng hu vi kali ta me ka do thek long prong Thek long prong. ala to ka do ta do lo amasi la alang tembang ni than lo check na ma pan ama jona men ko pulo pul he ama jona men bang ala ku than lo la em brother islam puta check nam pan sila ani ki ding ta la check nam kam si klem bom pulo Klem bom. an ke toy bang ke non long tum than bang ke chạy nong nang tum convect nang pu nak si than tam ni pini chin de le ta non ni tum ka ju dam lo alang tum pan he masi nang tum chạy nong convect nei tum nak ko na ba chi puta amasin tu mai channel kan pula hai masih parlin perlu lah tu mabang kamang claim vek lo là so số pi bagai bên channel năng lấy tum là có son xe gom agom long bom la sona gari pen này pon năng lấy long tum cái ton make là son doma ke ton mek mane mane pen la di lang di tapula mati di mane 50 above lo channel kan bu isita mi approve wi tu yeson son approve wi de kupulo masih rong so ke approve pan ko son lo posi doubt dulu masih kali itum la pu along dui na itum la le de ne lo amasi gari ta ajur ke bang pang tang so li ta ho hala arlong anta ekdom pakoi kang phun na ekdom mane khangun ipinan masih nona physi alang tu maksai yok jilo pula chai nong ta la kene tang chai nong la paklo kang du lo angke la pu so ka lom benang kar tu polis ne cek la polis man le lo kami tu rong so la polis tu public tu kita oh amasi tu rong so dami ali ita thana le tu ko kita citong nam sina itum i si ning kang sampan thekam long pro nang nang chong we ka poi tu amni ham silang amang kadu we wang le jalang to men la ba mali ka men bang ke non nang si than bang ke la em radur islam lo la ben tu we kang hu tum dak inut kat jui busipu non dak bang plido lo ka balong driver bang lo ka balong bang plido ke la lo gulzur hussein angke riazur hussein oidur islam la pen sweb afridi busipu latum kado kita nogong asor busipu juria inut angke inut bangke samuguri bang langsung si non ni tum sini pon chol langke pethe alam arjuji ta osi besar ta non mal abang abela masin tum ta hala tum pen cikang mala amen ka to hoi wan masi mana langsung si paju tok lo ni tum ta ayo ayam mai tong mole ni cing mai tunang kok masi nang li tum wang lo churu lo nang li tum hanta non li tum ka do wela alam ke pasi thang long pot nang li tum hanta an se ko lang thu si churu pik lo ni tum lang lok so rat tum den ta nilihin man dapat sini kang tu lang lok sor lo penangan achai kang bodolo la si non law and order tum han sinil tum somjai lo alang ni tum non lok pablong si deng lo la sinili tum ladak ko an lo ne achai kang bo la so law and order tum hana chuning ri lo je rada phan la kang bo tang an kichelong et ji phan la si dak Karbi Anglong long ke the ke ding tum hana chuning ri lo nang cherap do naing la bang so kisung lo la si la so kang hu kang hi tum han nep long lo la si law and order tum hana chuning ri lo la ni tum ladak lang lok sor lo om se kom pen pulo jon phoke bak dat dulu abat an dulu kang bu si lahai lahui cupang reng ben si kisimana kisung ki kecipajok i
muni datum rong asora tum nasi lahai hormu hotarong si ingbola pulo te kupulo nasi nilitum lakang bu an stami nilitum celong lap nangji kusi nilitum law and order ahin tum hanta tuning rilo nasi kithei kiding atum tum handa non la konsel cari bo ma tum han stami tuning rilo nang cirap do nangji nasi aron pening sai long nangji disar long pa me nangji lapen ladak no kela tum yong si komane do pulo te lake nilitum pen jokjak law and order tum pen jokjak nilitum ahok pet akang sai long back nangji nasi nilitum nilihin pen apon silin lamiton ko